Maya pa oras po. Iparandam ko pong gale kay kayo ngayon kaurasan. May libatya kening librong Malagong Mariposa at makipamansagiyang bundok alaya. Ini po may sulat siya kingadle 12 silaba at inya namang sisurang anam akalupan na nitang ginali ko ketang milabas a video at inyang 4 alinya balang estropa at inyang 8 estropa. Pasibayo po anti kanini impamamilang silaba nung sinanyo anam ing bundok alaya anam lalon nakatamo anam ngening lalon taya anam pablasang atinyang anam libu-libong mata anam tahimik magmasid no tamo man munta anam at atinyang 4 alinya balang estropa. Diyos sa engkantadang balita king legwan metong alinya sabi naning amlat kenla manuknangan katuang linya kayan tabe nala ning aring sinukwan metong alinya ban pagmasabalde lahing kapampangan etong alinya hinya oreta po dingapat alinya kayata iting kawatasan may sulat siya king 12 silaba at inyang sisurang palangkanam as silaba o saglita painawa at inyang 4 alinya at atinyang 8 estropa. O hindi po igale kay kayo ing poesiyang makipamansag bundok alaya. Nung apansinan nyo ing bundok alaya lalon nakatamo ngening lalon tayo. Pablasang atiniyang libu-libong mata tahimik magmasid no tamo man munta. Diyos sa engkantadang balita king legwan sabi na ning amlat ken lamanok nangan kayan tabe nala ning aring sinukuan ban pagmasabalde lahing kapampangan. Ing kekatang lahi ereburing mate kapampangan tamong huwagasat talise. Iniyamakan yan lang magmasid magbante baning lahi tangian mapda at mate. Nung nanu ing buyot ding kekatang salu dining engkantada imbutdang abalu pablasang ingari purinang aliso nung kapampangan la ding tibok ding puso ding mataning bundok maustang mausta lalon
takatamo pangimot at gawa. Nung kapangpangan niya, gamit ang salita, king family bayan, pamalak at diwa. Tao nga lang lugod, king amanong siswan, mistulay ang taksil, king aring sinukwan. Inya marapati ang mikakintal kanuan antimong utas na ning labuad tang tibuan. Ing amano tamo, yaning kaladwana, niting kapangpangan Allahing amana. Nunging amanong iyan, maptanay nawa ing kekatang lahi, maptayang kambena. Iniya kapatad ko, ikas tamong matni, king bundo kalaya, akekatang saksi, mateta na pamo, at mamin malasi, bayoy mawala, ing kekatang lahi. O ito po yung poesiyang makipamansag, Bundok Alaya. Ing mensahe na po ning poesiya, simple yan. Pag malasakitan tayo, yung katamong kalukuran na salita, uling yan, yaing kaladwana ning katamong lahing kapampang. Takal pong salamat king kekong pamakilanda.